Oke okay, ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh halo sahabat Saya salam satu hobi. Oke salam saya okay, untuk uh, video kali ini uh, saya mau ambil ya uh, salah satu jenis bonsai atau bahan bonsai yang ada di lahan ground milik saya yang saya program di lahan ground ya. Jadi ini mau saya pindahkan ke pot ya supaya apa ya ya terlihat lebih menarik untuk koleksi yang ada di pot-pot uh, terlihat lebih banyak ya jadi memang saya sengaja ini mau bikin apa ya untuk apa mendisplay ya mendisplay supaya lebih terlihat lebih banyak lebih menarik ya jadi kira-kira untuk uh, bonsai yang mau saya ambil di lahan ground ini jenis apa tonton terus cahaya bonsai Oke, okay, sahabat saya. Jadi nah, seperti ini ya. Nah, untuk programan saya yang ada di kantong yang mau saya ambil itu adalah jenis tanaman sianci ini ya. Sianci nah, atau cherry Barbados bonsai. Jadi ini dulu sudah saya panas akar. Nah, saya lihat dia sudah mulai keluar akar ya, keluar akar. Jadi Uh, mau saya ambil ya. Nah ini sudah temu akar putih-putih ini ya. Mau saya ambil uh, supaya nanti kalau sudah sudah di pot bisa terlihat lebih menarik lagi. Oke, kita coba untuk bongkar saat masih ya. kita bongkar lah ya. Oke saat masih ya. Jadi untuk anci ini sendiri saya tanam itu sudah cukup lumayan lama ya ini saya program dulu dari jangkauan yang awal mulanya kira-kira seberapa ya segini kebesarannya seginilah ya dulu waktu saya tanam ya untuk usianya sih ya sudah cukup lumayan lama ya makanya ini sudah bisa kita ambil nah oke okay. karena cukup banyak jadi awal aman ya ini untuk proses uh, penggembolan dan nah, ini sudah kita pangkas banyak kita pangkas untuk uh, bagian akarnya, tidak mungkin beberapa akar saja yang perlu kita potong, sudah bisa kita tarik. Nah, okay, kita cek loh akarnya banyak sekali. Nah, seperti ini sobat Mas ya. Ini kemarin saya cangkok akar ya. Dia sudah tumbuh akarnya banyak seperti ini ya. Untuk akar putih-putih ini akar muda ya. Nah, akar muda. Sekarang kita tinggal uh, taruh ke pot ya. Oke okay, sahabat so saya jadi sebelum kita tanam ini uh, kita kuning total dulu untuk daun-daunnya ya Ini daun-daun kita kuning total ya, supaya dia nanti uh, cepat tumbuh ya. jadi tanam dulu untuk daunnya ini kayu uh, Ini ya. okay. kita bangun dulu nanti kalau dia sudah uh, bersih baru nanti kita tanam. Ya. Oke, okay, selamat siang. Untuk hasilnya seperti ini. Jadi untuk uh, bonsai siansi atau cherry Barbados ya. Jadi dengan karakter batang sederhana, ya, batang sederhana, cuman seperti ini aja. Jadi dia kita bikin konsep seperti ini. Nanti kita bikin dia lebih turun lagi supaya terlihat lebih menarik lah ya. Untuk uh, dengan karakter batang seperti ini kita bikin dia turun sedang. Nah, dan untuk bonsai-bonsai seperti ini, kalau kita mau merubahnya masih bisa ya. Kita bikin yang kita akan, ini mahkota kecil di sini juga bisa ya, tergantung selera lah ya. Oke, untuk program hari ini ya dari jenis tanaman siansi, mudah-mudahan untuk video kali ini bisa bisa menginspirasi, khususnya buat sahabat bonsai yang suka program-program sebuah bonsai. Oke sahabat saya terima kasih untuk sobat masih yang sudah menonton video saya kali ini Jangan lupa untuk like, share, komen dan juga subscribe-nya Agar sobat saya tidak ketinggalan untuk video-video terbaru dari saya Terima kasih Sampai jumpa di video saya yang berikutnya Dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Semangat terus berkarya dan salam bonsai mania